Proteinske čokoladice su izuzetno skupe. Cijene im se kreću od preko 100 pa do 400-500 dinara. A uglavnom te jeftinije većina nema čak ni 10 grama proteina u sebi. I zato sam ja rešio da napravim svoje proteinske čokoladice. Otišao sam na internet i skontao sam da je proces zapravo veoma lak. Uzmu se pahuljice, kikiriki puteri, proteini, doda se tečnost po izboru, to se namrčka, to se sve smeša, gurne se u frižider i imate proteinske čokoladice. Ali kako bi ovo bilo uspešno, stavio sam 3 pravila. Prvo pravilo da imaju između 10 i 20 grama proteina. Drugo pravilo da koštaju oko 100 dinara po čokoladici. I treće pravilo da budu veganske ili makar posne. To je čisto lična preferenca. Nema nikakve veze zapravo sa uspehom projekta. Ali sam primetio da mi se veganski slatkiši mnogo više sviđaju od onih u kojima se koriste mleko i jaja. Onda su došla pitanja. Kao na primjer, da li se mleko meša sa citrusom, odnosno limunom, naranđom i ostalim stvarima? Također, rok trajanja biljnog mleka je fazon 3 dana od otvaranja. Da li ukoliko je u formi čokoladice to duže traje? Da li mleko u prahu duže traje od već gotovog mleka iz pakovanja? Kako napraviti čokoladicu da traje duže bez da se dodaju stvari koji se koriste za produživanje roka trajanja hrani? To su sve odgovori na koje nisam imao pitanja. Ok, šta sam sad rekao? To su sve pitanja na koje nisam imao odgovore. Ali svakako sam rešio da se upustim u ovo. Uzeo sam i napravio sam spisak, tako da odredim koliko ću čega da stavljam i napravio sam tabelicu tako da znam koliko sam stavio prošle puta, kako je ispalo i onda da znam šta da menjam u narednoj turi. Prvu turu sam napravio sa kikiriki puterom, bundevinim proteinom, bananom, limunom, cimetom, sovim grožđem i medom. Recimo da nije ispalo čokoladica nego kaša. Proteinska kaša. Ukus je bio lep, bio je egzotičan, ali da, to nije ono što sam tražio. Tako da sam rešio da izbacim bananu i da smanjim tečnost, pa sam u sljedećoj turi koristio više kikiriki putera, bundevinog proteina, cimet, sovo grožđe, med su ostali, umjesto limuna koristio sam biljno mleko i stavio sam preliv krem. To je bilo odlično, mekano, savršeno. I nadalje je sve već bilo samo testiranje ukusa. Treću turu sam napravio sa vodom umjesto mlekom i stavio sam džem kao preliv. U četvrtoj turi sam se ponovo oprobao limunom, to je također ispalo dobro. U petoj turi sam već promenio kikiriki puter u tečniji, koji mi je drug preporučio, koji je također i veoma jeftin, najjeftiniji na tržištu. I koristio sam menaš čokoladu umjesto krem preleva kako bih zadržao posno. I šesta tura je bila finalna kada sam već se izveštio i konačni recept je sljedeći. Po čokoladici koristimo 30 grama bundevinog proteina. Bundevin protein koristim zato što je to jedini koji mogu da kupim ovdje kod mene, koji nije ekstrakt graška, ekstrakt soje i ostalo, nego je direktno mleveno bundevino seme. Postoji još jedna kompanija koja radi, Viva Seed se zovu, od njih sam ranije naručio bundevin protein, ali sam našao ovu kompaniju da prodaju ovdje kod mene, tako da ne moram da plaćam poštarinu. Postoji i od kokosa, ali od kokosa mi baš ne odgovara za stomak konkretno, tako da zato koristim bundevin. 24 grama kikiriki putera. Preporučujem ovaj iz Maxija zato što je najjeftiniji i tečan. Možda koristiš i ovaj hrskavi i onaj drugi, nebitno je. Naravno cimet po želji, suvo grožđe po želji, med stavio sam 8 grama, to je otprilike pola kašičice meda po čokoladici. Naravno, umjesto meda može se koristi agavin sirup, koji je skroz iste cene kao cena meda koji sam računao za ovu računicu i onda bi čokoladica bila veganska. 13,6 grama limuna. U principu bilo koju tečnost da dodaješ, dodaj tako da ti ne ispadne kaša, nego da ispadne ovako čvrsto da može da se stisne, da na kraju bude kao čokoladica. I menaš čokolada za kuvanje, kažemo 10 grama po čokoladici. Ja sam slučajno stavio malo više, nema nikom reći. Pored toga što je čokolada za kuvanje posna, također dodaje i proteina, tako da je i to dobro. Također sam razmišljao o pakovanju, kako da pakujem ove čokoladice. I onda sam se sjetio da postoje vakum mašine, kako god da se zove to. Vakumer zavarivač kesa. Tako da sam kupio jedan koji je bio na popustu u Gigatronu za 2500. Pa nisam uspio da se snađem kako funkcioniše sa kesama.
jer jednostavno odbijao je da vakumira. Da, ispostavilo se da nisam glup, nego da samo treba da koristim njegove kese koje su deblje. Sad tu nastaje novi problem. Da bi ja kupio te vakum kese, ja moram da kupim 3 cele rolne od po 3 metra koje koštaju 2000. Šta da radim sa 9 metara kesa? Pa ja ću imati doživotno da pakujem čokoladice. I sada ostaje da vidimo da li sam ispunio svoje 3 pravila i koliko sam uspio da uštedim novca ovim procesom. Pa ovako, 20 dinara kikiriki putera, 37,5 dinara bundevenog proteina, 4 dinara limuna, 8 dinara cimeta, 5 dinara suvog grožđa, 12,8 dinara meda, 11 dinara menaš čokolade i to je ukupno 97,7 dinara po čokoladici, koje je težine 100 grama i u sebi sadrži 23,9 grama proteina. Premašio sam svoju računicu. Prosječna čokoladica sa 20 grama proteina, pošto je to najviše što sam nalazio, košta 280 dinara. Tako da ovim procesom ja uštedim 180 dinara po čokoladici za čokoladicu sa više grama proteina. Svi koji su me vidjeli da vadim ovo pakovanje čokoladice, svi su mislili da je kupovna, zato što je vakumirana, zato što je u profesionalnoj kesi i to sve. Čak i da kupim te kese od 2000 i kaže ga da je vagica 500 dinara. To je ukupno 5000 dinara za stvari potrebne da se naprave ove čokoladice. Ta investicija će se vratiti za otprilike 30 čokoladica. Ali naravno u ovu cenu nisam računao lični rad. Obično radim 6 po turi, izrada traje 25 minuta. Što je super. Time uštedim 1000 dinara. Ali onda stiže pakovanje. Pakovanje ovih čokoladica, s obzirom da ove kese su veći nego što meni trebaju, ja onda moram da isečem kesu, da zavarim taj deo, da zavarim drugu stranu kese, da gurnem čokoladicu, odnosno da je natiskam zato što sam isekao manje nego što mi treba i onda to da zavarim i onda nekad ne uhvati vakum zato što sam opet previše isekao kesu i naravno između svakog varanja mora da se sačeka 20 do 40 sekundi, tako da sam ja 6 čokoladica pakovao sat vremena. 10 minuta pakujem jednu čokoladicu. Naravno, na taj način čokoladice duže traju. Ali da li je vredno? Nisam siguran. A ne mogu baš ni da kažem da je proces nešto uživajući. Također postoji još jedan problem. Finalni proizvod. Svako ko je probao rekao je da je ukusno. Međutim, meni se smučilo. Šta god jedem, repetitivno, konstantno, bez promjene meni će se smuči. Osim nudla. Nudle su anomalija. Obično imam 4 do 5 treninga nedeljno i za svaki taj trening uzmem jednu čokoladicu. Tako da praktično 2 ili 3 dana u nedelji ne jedem čokoladicu. Tako da pitanje da li se ovo isplati ili ne? Pa rekao bih da da i ne. Ono kako ja mislim da ću nadalje da radim je, neću da pakujem zato što to suviše vremena oduzima, osim ukoliko ne nađem neke manje kese za vakum. Nego ću vratno napraviti manju porciju od recimo 4 čokoladica, tako da imam za nedelju dana da se ne pokvari i prenosit ću ih u onim posudama za nošenje hrane. Također nova tura koju sam napravio, rešio sam da izmenim malo kako bi promenio ukus, tako sam napravio svoje ovseno mleko i dodao sam keks u čokoladicu. Probat ću tako da malo pravim varijacije, čisto da ne bude isti ukus svake nedelje i mešat ću sa kupovnim čokoladicama, tako da opet resetujem taj ukus. I mislim da je to rešenje kako napraviti neki balans između novca i da ti se ne smuči više jedenje čokoladica. Tako da je to bilo to što se tiče ovog videa. Nadam se da nalaziš ovaj video korisnim. Hvala što si gledao, prijavi se ukoliko ti se svideo, a mi se vidimo u nekom od narednih. Ćao!